O yan day, aldawan, bumangon ka na. Anyamot day tanga aramid maun. Anyat orasan, nangaton jay inay, ngam di ka pala bumangon dita. Anya kayo mutin, nagsapa pa lang, disturbo kayo matitipan naturog. Nagsapa nga, alas 9 ni tagsapa. Naggapo ako ni Jitalaon ngam nakaturog kapailaan. Kastalatan ti aramid baw. Nagladaw ka nga agririing. Lumakay kan abaraw ngam awan apolos tinagbaliwam. Turog kalata sipod pay iday. Ala, bumangon ka ditan. Tatulungan na ki Jitalaon. Wen. Agmurmurayak pa'y mata. Sumarunwag tao. Nangan ni Andain, bakit? Saan pa'y nagsublimay at naturaw? Anya? Ay na talaga apagpungpung to tenak na tao. Imbagak lang araw na bumangon ni tayan. Ay awan, talaga nga awan na paap na itibiyag. Di pa lang amin mga sawa, marang agbalbaliwan. Ha? Naimbag agbalbaliwan no mga sawa? Nungay kumaraw ti kinaturog na. Ay, maumaakpay kitday na mangririing kenkwana. Si kamante mapan mangriing. Tano siya kaabangan no masabwagak iti danaw. Riingam tao may nagtulungan ni Jitalaon. Adaw, di matrabaho ijay. Dumalpas kang agkape. Inkanto ka no tulungan jay amam. Tagmula kayo iti pariya kentaraw. Jak pelanang-nangan baunan da kaon. Mga anak pa'y mo't Ay kat agawaam nga rod ati agkapay. Di mo pa'y lang amin inggidanan tinangan iti panagkapay. may mayat no umunat ti kapay. Sumaruno ti inapoy. Anyat masidaya. Adakar na Tuyaw kun tinapa jay linutaw. Makauma mo ti lutlutuan niyo. Ang luto kay mo ti karne Ay, into na aldawa, hindi takarnay. Ala, agawaam kat nga igupon ta kapimaon. Kana ukasem man nga men, ta si kawil baw. Kas kalag siksik kawil lakayan dita. Oray la agkulot ta sakam nga agsikawil. Nakayuman. Makita yo amin, ultimo pa nagsikawil na tao. Ay, sana kakomportable dito balay. Tamasiputan amin nagaraw dito Nagalas mo nga raw dakit kitaan. Mayat ti sisik kawilam, idinto ta jay amam, agrigrig at ijay talaw nga agtrab-trabaho. Ala, inkabanganan, tatulungam jay amam. Ayan ni Andy nga bakit? Ha? Napan man nakiinuman Ada ag-birthday barkada na. Dinagas da itay. Daitan ti kunkunak. Mapan man nagbarte kain. Agpuypuyat nga agbarbartag. Sa inton kwan, nagladaw man nga agriingan. Dito man laturog ter aramidin na dito balayan. Ay, jaka mau iti dayjay nga anak ta. Awan deng-denggen na. Di pa'y makatulong iti trabahon. Tadjay mo't araktin into na rin na. Ngarud Hay, madamdam adaman umawagan. Yawag damanen anabartek ni Anday. Ket agol-golomanan eje pagiinumandan. Ay na, ad-ada lumakayak no kastoy laang. Konsumisyon ti ipapaay na di nga anak ta. Pilayak sa langan no kasday nakaturaw. Ay na, saan Apay mo tapilayom ta anak mo nga ay. Tapno saanan na makarwar dito balay. May mayat pa siguro nung naka-wheelchairan dito balay. Basta saanan arumar. Tapno saanan na mangibabain no kasday anabartag. Magpagaan talata lakay. Makabandog pa yan timang bagbagakan kwana. Wen awan. Agam awan matungtung palen na awan na. Ne, da kayong magayam nanang. Sumrak kayo Ay, agyaman anak ko. Umay ko la kumadamagan no nagawid dito'y balayaw, jay adem. Ni, awam mo.
Apay di man nagaw-awi dan. Saan nga raw? Manipod ada birthday a dinarayan. Saan manin ang nagaw-awid? Talo aldawain nga awan ije balay. Ay, pagdandanagan na dataaw. Sana ka makaturturo gamang pampanunot ken kuana. Di mo nga rod maawagan ti cellphone na. Ket amangan no addaman ije balay tinakibert dyan nan Hawa mo nga rod ijay. Ta kagap-gapok ijay anak ko. Ada ka no nakimuturan na apim manaw idinalpas ti birthday. Saan da mo ka nun nakikita? Ay, na yun day dya tao. Kas dyan nangatan, aging ga lumakay. Di pa lang amin mga sawa tap na da mga nawa kun kuana. Kantap no sublatan dan ti panagkonkonsumisyon nyo. Ay, jak amaw iti da ijay akabsat mo. Nasingput mo idi ubeng. Ang edi bimaraw na ay kas jay mo ti ugalinan. Mala tawagak na kiti barkada na. Bareng amuda tayan dananang. Tapno saan kayo nga agdandanag. Tatang! Apay, amay. Ay na, imawag tayo may sa barkada ni Andy ije kabangibang a barangay. Intayawid ti kapsat ko tagulgulo ka no ijay. Adda ka no dayo anang patol kan ko anak at nasuron isong agulgulon. Ay, daytan ti bagbagak. Ay ala, usaran tayo di tricycle may. Ta sana nagbiyahe nila kay ko itatatang. Intayawid ni Andy, tamang ano pagambunan day jay. Ala, sumrekan anday. Kastalatan ti aramid mo. Tunggal mabartek ka, dahi talamang ibabain ti kukuam. Kadayon nga napakasarsaritaam, basta mabartek ka. Anyamatan ti kastang ugalim. Kat, masul ko manan. Masul damat. Amon nyo pa yung amin tipuon kan rugina sa kayo ang sao. Sumungbat ka pa ilang. Kanayon ka ang mabagbagaan ng awan ding-dingga. Wen, da ka sa nganak. Awan na pintas ng papay ko kar kayo. Agtalawak langan, ure mataya kaon. Matay nga. Nagado pala ti utang mo, matay kan. Ibayadan pa'y mo nagiti utang mo nga arak Lakayan kan, ngam di kag pampanunaw, makarangaran kayo. Anyat kaya tiyo mapasama kaya? Agbalbaliw kan. Ay, ala, husto na itad, lakay. Kasaritam to, to'y anak ta, inton mamunawan. Malaan day, mapan kan iti silid mo, tamaturog kan. Ay, hindi mo nayunan ti sakit tiulog, si kalakay. Na. Apo, di mo nga minung-ungtan no kasta na bardag. Tasabali ti ugali na no nakainom. Kaanon to nga raw ang maungtan. Ren man manumait ngaglimpyaw. Tadandan ni inal daw mat ngagbartag. Nasakit ti ulo ti ipapaeday tanga anak mo. Lakay, maturog kan, rabiin. Anyat pampanunutam. Jay anak ta, lakay ka ng bakitan. Imbes nga in-enjoyin ta ko matinabat-bati apa nagbiag ta. Saan? Tay laklakay ka ni bakit tamat ti panagkonsumisyon ta. Ay, anyat mabalinta gay. Saan tamad nga kurkurang amang bagbagakin kuan. Pampanunutak paikit day, babae la ko maaduan ti nagbalin nga anak ta. Sakit ti ulo gayam ti anak alalakay. Saan nga amin, dakay? Adumot, nagiti daduma nga anak alalaki ang nasisimpay. Saan mo't nga amin na babae nga anak nasisimpay. Adamo la, dagitay pasaway a babae nga anak. Ay, ilaklakay ko nga tan, ti agong ungat akanayaw, naging kat mataya. Di kaag sao iti kasta. Patsik nga agbalbaliw tumutlaeng ti anak ta. Ikararag taday ta. Adto yan, tigat-gata nga mamantika kakasene.
Agyaman na kakadalya. At to'y tibay at kau. Anday, bumangon ka na, aldaway. Anyamat tikas ng aramid. Nay, agong unget sa manan nila kay mo, kaka. Ay, huwag na Tani aldawan ngam di pa ilan nakariing ni Anday nga anak may. Na, Bumangon kaan! imbisasan nga muti ka ba maladla daw nga agriring ni Andy. Mamwandan ata nagpigsamot ti busis nila kay mo. Ay, nairuwam nantikas jay. Takasano, awam mo deng-deng ti anak may maray. Konsumisyon mi day jay. Apay nabartag manan aya. Nay, huwag na Dandan ni inal daw ngagbartag, maray. Sano adda pakiinuman na, saan nga gawawid iti mano nga aldaw. Awan nobya na aya. Di pa ilang amin mga asawa tapno adamang bantay kun kuana. Sino kumangay ti mga yatken ko, ana? Ke-er-er-mait. Ay, di da pagan ano ataara amula ti amo na nga into na rin, maray. Nasayatan na karing kan Andy. At dakamot gayam di tibalay manang ami. Kat, nausawan kan? Naiturong mo ti bartag mo? Nasakit nga rin ti ulok manang. When takanayon mga minti pa naginom kan panagpuyat mo. Nakitak dananang kan tatang ijitalon itay. Kasta unay abannog da. Nagkutong da pa yan. Nadlaw ko ti pa nagkutong da. Nalabit kapuday tayo ti bannog da ngagtrab-trabaho. Tadi mo mat idatulungan ijitalon. Kan may nayon pa ti pa nagkonsumisyon da. Apa hindi ka masyang kadagiti dadakkel ta? Sika ti baro, awan pamilyam. Iso asika kumatimang tulong kadananang kantatang. Awan mat sa bala trabahom. Makapawan ka nga nasmut ngamin ni tatang. Kasla ubing ti pampamayan na kada tao. Nagpigsa ti boses na tungkal riingan na kitagsapa. Katurog ka mga men. Asino mati sana makaungat ngay? Maasi ka kumamot kadakwada. Bakit kan lakay dan? Ngam, may si stress da gapukan ka. Gapu iti pa nagbarbar ka, Adam. Paragsakam kumamot dananang kantatang, ha? Babaan ti pa nagbalbali umon. Gapumot lang kadakwada, isong agbarbar te kak. Kanayon dak ngaungtan. Apay, ubingak ngaung tanda. Nadamot na akam kon. Nataangan ako, nung tanak ni tatang, kasla ak grade to. Saan da ka basta ungtan, awan ti makagapo. Sumagmamanulaang nga natawan ti pa nagbiag dananang kantatang. Iso pa nga asim. Di mo ko maistresan ida. Ijamon nagitabisyom, Andy. Aginong takit ti Andy. Tapno mayaw. Awan ti parikot mo. Wala pa rin. Nasakit tinakam ko. Awan sirsirbik. Awan patag ko ti pamilyak na pagkay-kaysandak. May samot na niya manang ko. Agpakalaingkid din namang bagbaga kanyak. At tanaka mo. Iswasana na masapul ang pagpaganda ka. Apay, ubing kaya. Huwag nga ron. Nakarakaro di amak. Nagalas ti aramid na rin niya. Kabusor ko amin nida. Isa diyak kayat ti agawid. Di ka nagawid. Adda pa panan tayo, numalpas tayo nga ginom, Andy. Sige. Sumurutag man. Diyak kayat ti agawid. Kayat ko ti agbulbulakbol. Tawan problema. Umayak man manangami. Ne, nabarbartag ka manan. Una yan ti kastalangam, Andy. Korta man manang sa karibulay. Ayawan kwartak. Dumawat kay ti kwarta pag inumulaan. Ikan na kiti kwarta. Wano aguluwak di tayo. Anyat kaya tiyo amang pasamak. Agpipinadas tayo ano kasta ti kaya tiyo. Ay pamli ba yun? Binugsing kamay. Agawid ka kay Den. Diyak kayo ti agawid. Ta impyerno iti balay. Pasa ka demonyo ti adla iti. At nasara na. Ala, sumra ka nga ron. Tamaturog ka dito balay. Rabiin. Kwarta ti kasapulak.
Ikan na kiti siyang aribo. Mayadak tumatlang. Darasam manang. Ikarok ti utang ko kan ka manang ami. Ta kababain mat kan ka. Makamuka ha. Aday paramid ko dito balay. Kat ikisay kon ti utang mo. Uwan manang. Kat no mabalin. Makipag na idak pala dito balay yaw. Diyak kaya ti agawid. Apay manan? Parigatan dak tumanon iti sermon kan unget iti balay. Masurunak. Ay kaano sama? Gapumot la itaramid mo ti pang sersermonan dagan ka. Basta agtalaw akon. Dito ay akon balay yung agnaid manang. Oy, ande, aldawan. Di ka mala bumangon ditan. Ande. Jay kunak nga ramidam, di mo pa'y narugyan. Pangal daw tumanan. Uwan manang. Madamdama masit. Agmurmura kayak labit. Ala, si kapay lang ti makaam mo, iti kabsat mo, anak ko. Tauray kasano, ti panang kumkumbinsikan ko anang agawid dito'y balay, di na kayat. Wenanang, kinasarita kong nagiti barkada na. Ano mabalin, saan da pa'y lang awisan ama panaginom. Kan uray da kitaglaklako ijestor. Imbaga ka di da pa'y lapapautangan iti arak ni Andy. Kat nagwandamot. Taado ka no at talagang ti utang ti kapsat ko kadakwada. Ay, jak man amaw iti dayjay akabsat mo. Saan kami mo it nga agkurkurang amang bagbagakan ko anagam talaga nga awan denggen na. Nala, baybayan nyo. Tasyak ti makaamukan ko na, nanang. Ay, wan man anak ko. Bagbagaam, parang nusika ti denggen na. Kwarta man manang. Ay, nakainom ka manan. Nangalam, itinggatang mo itiarak. Laki inumak lang iti Bertjan. Sige na, kwarta man. Nag-iimot na iti agisistor dito. Hindi na kaya tapautangan. Wenata kasano na iwaras mo ti utang mon. Agbayad ka pa'y mga umuna ha. Sada kan to pautangan manan. Wen, nagbayad ak to no bumaknangak. Wala na, sangaribo man manan. Apay, pangusara mi ti kwarta. Pagkatang ko agas ko, tanasakit ti ulo kan tiyan ko. Kan urit yung ngipan ko nagsakit. Aday duldulin ko nga agas ti sakit ti ulo, tiyan, kan ngipan. Mabit lang, tayo Ako, nakalaan. inako mga gumatang iti chinilas ko yung jili manang. Kan short pan ko. No kasta? Las tug mo, nasakit ti ulo, ngipan kan tiyan mo. Unay kayo matan. Agpapada kay aminan. Pagkay kay sandang. Ni, anyat bagong tamngay. Ape akasta ka? Ibagam na damaytad mo akwarta unawan. Tayo umutang iti sa balay. Amok to mo lang aarak ti pangigatanga mi ti kwarta. Iso asaanan. Saan di saan? Nagpapada kay amin. Pagkay kay sandak. Pare, gatanga mo na ito yung speaker kan power bank. I-bargain kun kan ka. Ni, nangalam nga dita. Kukwam? Wun, jak usaranan. Gatanga mo. Nalaka lang, ti panangilakaw. Original mo dagito eh. Dagita hinginginaan na brand dagito ya. Isungarod agatanga mo ta sayang. Nalaka lang. Sangaribon na itadwa. Ha? Sigurado ka? Wun, alan, bayada mo, tamapanak man ija ili. Nagalas ti arami dagiti agis istor diti lugar tayo. Nitakbat pa utangan nun. Isa ano malakok na ito, ijay man ili ti paggatangak iti inumag. Tatang, di yun lang nakit-kita ni Andy. Ay na, awanan. Nalipatak sapa yan ti ropa jay adem. Ta nabayag asaan ang nagaw-awid diti balay. Mapukpukaw ngamin ti iduldulin ko a savings mi kanila kay ko ija parador. Anya? At hapag nga inala ni Andy. Tanamin, ano na dumaw daw at iti kwarta kanyak ngam jak inikan. Tamok nga igatang na mulay ti arak. Kan inla ko na ti speaker kan power bank mi ajak mo. Namwak lang ang itinangilakwan na. Anya? Ayun na yan di kabsat mau. Iso nga tapok nga iso tinangalay ti kwarta mi. Ay, planok pa lang arod na mapanibang ko dayjay. Ngam na po ka matun.
Sumurta ka na giti kay naman ta paray. Mapanda ka no ag beach. Jak sumurutan pare. Kanure si ka. Di kan mapan. Napartek kan. Napartek tayo maminan. Sino nga itig maneho? Nalay nga driver dyan may sa akadwa tayo. Ure na bartek na dyan. Nalay nga latang maneho. Basta jak kumayan, pare. Makaturturog ako, no? Makamukang orda. Ang amnusyak sumurta. Tandak kaya ti agawi di balay damanang ko. Sigurado nga ang tanak da dyan. Nga po'y tinalak akwarta. Iso nga talawak lang. Mabit lang, umayan. Tata, mapan kayo iji ospital, itamot lang. Ha? Apay? Nadisgrasya, tinaglugan ng daan di itay lang. Naitaray na iji ospital. Anya? Ayun na yun ti kasta, nagbambanaga, manakaw. Diyak kayat tikas yung itsurak na nang diyak kayat tagbali na baldado. Nadardar ka no iti husto, titultulang dagiti sakam. Iso akapilitan na putdagdanak ka. Tapno maliklikan ti infeksyon kan komplikasyon. Kasaluag pa itan. Ano pa iti serbiti panagbiag ko. Sa anak ba't na makapag na? Oh, ato yun ti ka na manakaw. Tay danom na nga eh. Yasidag mo itayan ti wheelchair na abakad. Ataw. Malala. Mangan kan, anak ko. Pasensya kayong datang. Nanang. Puro inyawatan ti aramidon nyo kanyak. Pakawanan da ko ma. Ano ti nagbasulak ka na kayo? Sorry, no nagbalinak asukir ka na kayo. Ano sandak ko mga sikasuoy? Wan, asino kumangay ti sabali nga agtitinulong no saan adatayo? No dimngag ka kumakada kami iday. No insapsapam kumatinagbalbalaw. Saan siguro napasamak ti kastakin ka? Wan nga ron tatang. Naudi ti panagbabawik. Kit agyaman ang kada kayo. Tauri sinukir kayo iti kalabas. Si dadaan kay lata amang tulong kanya. Pagbabawyak na gidyang inararamid ko na ng tatang. Masikuga kon Roland. Agduan abulan to ininawag. Ha? Agpeso? Oh, at nanto garudan anak ta siya ron. Agkasarta nga rudan na. Ay saan? Agsinataki din Anya? Anya agsinang ibagbagamat. Di na kaman rabakan ni Tikasta. Saan na ka mang rabrabak? Basta agsinatan, period. Awan na mo ka nagbasulak iti anak yun na nananit. Ngam apay nga asin sina anak mo tan. Hay, jak nga ron mawatan jay anak ko. Tanoan niya ti imbagana, isulatan. Jak mo mabalin na diktaran, tapaan naknukwa. Ay ayatek ti anak yun na kan masikugan. Kasanulangan ti agbalin nga anak mi. Awan mabangunan na nga ama. Malala, bayam ta kasaritak tumanen ti anak ko, baro. Di kay man makibibiyang iti daytoy nanang. Siyak ti masaknan. Iso asyak lang tagdesisyon para iti bagik. Mas daawak laeng. Tawan sa mo tinagbasulan ni Roland ken ka. Agam mapay akil laat. Ti panangisinam ken ko anak. Masikog ka pa'y mo nga rudan, anak ko. Kakabalak mo tagbalin a single mom. Nariga, ti awan kabinadang na amang padakkel iti anak. Nakasaganan ni Roland na mangikasarken ka, anak ko. Saan na ka naragsak kan kwa na, nanang? Nagkupasan ti panagayat ko kan kwa na. Diyak mo mabalin na pilitan tiriknak. Ta sigurado sa anak to naragsak iti sidong na. Anya, nakiinayat ka pa'y langarod ken kwa na. No sinaam mo lagayam. Katawan mabalin ko talaga akasta. Basta diyak kayatan day arulan.
Anya nga iti plano, ita, ta nakapas nga ikan, nabulanan mo ti anak mo. Ay, makipakpakaasa kada kayo Awawiran nyo kumati anak ko, tama pa nakagtrabaho iti sabali a lugar, nanang. Day takay, ti ibagbagakin ka, anak ko. No di mo kumasininaan ni Roland. O, di ada katulungam ang mga awer iti anak mo. Nanang, Imbes a para awir kalaeng iti anak mo. Tani kumarolan ti agtrabaho para kada kayaw. Saan? Ta sininaan mo nga main. Anya nga ita. O di si kamalaang ti marigatan. sana bali, tadan pagtrabahwak, nanang. Awawiran nyo ti anak ko, taikan kayo iti kwartayo, nanang. Ay, nanya nga rod ngay. Kapilitan na kastaa. Natangkin nga men ti ulom. Nay, papananyaw nga aglola kabagays. Ay ipan kuman to'y apok ijay health center kabagays. Apay jay inanangay. Napan nagtrabahon kabagays. Mapan agwaitress iti restaurant. Apay nga may nasininaan na jay nobyo na. At damat trabaho jay lalakay. Kan kasla na singput mag. Wen, talaga nasingput day jay abaraw. Nagsangit pa'y nga raw, edi sininaan ni siya raw. Taawan ka no mo ti amuna, nagbasulan na. Apay asininaan na. Di na kano ay ayatunan na. Nagbaaw ka nung tisigaw, da panagayat na itinubyo na. Kulak lano agsimpan daya ka anakak ta nagpasikugan ngam awan metlat ta. Ay, uray siyak nga road. Kastamot ti amaw kabagays. Nagpakababay mo tayo. Mabigla-bigla mo iti desisyon na. Uray ko man, no sana nagpasikaw. No sinaan na mulagayam ti ama to'y anak na. Kahit anusam nga ro dati agaw-away ka bagays. Uy na. Kunak no naggraduara ka, hindi kastoy at trabaho. Agam, mangrugi manain. Naimbag ang orasyon na. Umayak man. Nay, si kamagayam Roland baraw. Ay, umay ka. Sumrek ka na kaong. Agyam anak na. Kumustan ti anak ko? Namuak nga minapimanaw ka nun ni Sharon. Uwin nga road, napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Numarigatan kayo ang mga awir iti anak ko. Alaag palang iti balay, nana. Ay, kabaula mo kaya na kaong. Kan sigurado adi mo la kayat ni Sharon nga alaam ti ubeng. Maasyanak iti anak ko, nana. Kayat ko nga si Kaswen. Ay, nawaya ka latta nga umay mo dito'y balay, barok. Sarong karam latta, basta ada oras mo. Agyam anak nana. Uray sininaan na kun ti anak yo. Napataglat ti anak ko kanyak. Jak pagtalikod ang ti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ay, nasaya at ano kastanak ko. Ne, adagayam insangpot ko a groceries nana. Ken mangtedak ti kwarta abus-busen nyo para iti anak ko. Ay ayatin ka, Sharon. Sabay kumata, danamnamakan ka. Kaya't nakadilat nga uray may sa kasingle, ma'am, Mang Ronnie. Uwin ko nakmat. Sana problema na ita. Nakasagana ka mangibilang kaspudno nga anak ko, ti anak mo. Ay, ala, makamuka nga ron. Basta karimday ta, Kandi na kami baybayan nga agina. Uwin, promise. Itid kun to amin nakasapulan yung agina. O sige, aklunan ka nga Roden. Diya ko nagpanginapay. Ta sa anak mo na nasinaw abalasan. Nanang, iso ni Ronnie. Kaya nayat ko. Ha? Naimbang nga orasyon, ana. Ay, kasta mo it barok.
Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y nanumo a lugar kan balay may. Uwan, ta kayat kayo ang makita kan maam-am mo, nana. Kan kidawag ko ma, ti pamalubos yo, ta ikasarakon ti anak yo. Ay ka desisyon yu day ta adwa Nulakit day ta kap-kap na kanyon titunggal may sa makaambo kayo. Bye-bye ampay man lata kasaro ni. Di ta pa'y lapanunutan day ta. Lumakaya kon, nasurukan na 40 titawan ko. Ubing kapay, ti kas tatawan mo. Di mako na alakay ka dagit agtawan iti nasurok nga 80. Ubing kapay, Ronnie. Isa bye-bye ampay lata kasar-kasar. Agpapasta pa'y lang agnobyo kan agnobya. Saan ka ngagtrabaho? Tao awiram na tanti anak mo diti balayo, Sharon. Di awanan pagsweldoak no agikatak iti trabaho, Crony. Siyak ti makaamokil ka. Ikan kay ti allowance yo nga gina. Kababain mo't Di kagbabayin, tagayan ayatan. Kasitin karikin ka, ipaay ko amin nakasapulan nyo nga gina. Ay, naala, makamu ka nga rod, Ronnie. No kayat mo, umay kayo ni Jabalayme. Taijayan ti pag naedan nyo iti anak mo. Ay, saanan. Mabain na kiji balay nyo. Dito'y kami latan iti anak ko, Ronnie. Kabarbaro man mitten tinubyo jay anak mo. Wine kabagays. Naam-am muna ka na iji pagtrab-trabahuan na. Kahit dahil siguro ti final. Di pakiasawaan na, ti kayat ko asaway. Wine siguro Tada mo plano jay lalaki ang mangikasarkan kwa na. Nila siya raon ti agkid-kid ka. Di nakanupay kayat ti makikalaysa. Di pa'y makiasawa. Kakaisunang at dapay lalaki amang seryoso kenkwana nga orekas dyan tinaglabasan na. Uwin nga rod kabagay nadlaw ko makidi nasingput na dyan lalaki. Ay kahit sapay kumaata din to agbaliw no bumaybayag. Nasingput to kumangag nanayaw. Sharon, kasla dumakdakil tatyan mo. Lukmag mo na itawin no, anya. Sikog ko da ito'y nanang. No kasta, masikog ka? Nanang. Kasaritak nga ron tinubyom tagkasar kayaw. Ibagam, taumay dito'y balay. Saanan nanang? Tasinaakon. Anya, tapay manayin. No kaano masikog kan? Isumay, ti panangisinam ken ko Apay, nagapa kayo Saan? Nagbaawan ti panagayat ko kan kuana, nanang. Aniya, apay akasta ka anak ko. Tunggal agsikog ka, sinaam tinubyaw. Di ka maasyan iti anak mo, kundi ta sikog mo. Awan madakulanda nga amada. Kabaila kapadakkelan ida nga oray awan amada. Basta man jakon, sinaakon ni Ronnie. Naumaakon kwanan, jakon ay ayatan. Sana mabalin na basta sinaanak latan nga awan na dagsa na rason, Sharon. Napudno akmet kan ka. Kayat ka nga ron nga ikalaysa, ngam si ka lang amin dagkid-kid-kid. Di naklapdan ang makisinakan katakarbangak day taroni. Saan ka nga rodan nga ayayatan? Anyat maaramidak ngay. Apay, nakadimadi ana aramid ko ken ka ajak ammo. Ibagam tapno amok mo ti baliwak. Ay, awan ti rumba nga baliwam. Basta kayat kumanan ti agbalin a single. Iso alading itak, agbreaktan. Kat di ka madanagan. Jak to ipaidam ti anak taken ka. Nawayak amang sarungkarkan ko na iti anyaman nga oras sa kayat mo. Dang nga babae. Talaga adang nga jay ka anakam. Tasaan nga pampanunod. Jay labagbagi na ti pampanunutin na.
Di na panunuton ti ibong at iraramidon na. Kasi dagiti anak na tawa mabangunan da nga amada. Ubing sa ngamen ti panunot jay anak mau. Adala nga rod mangitakder ken kuanan. Masikog pa yan. Ngam sininaan nakit din jay nobyo na. Adan sapay kabaalan na itibiyag. Wen ata napintas ti saad na iti trabaho na. Ay, awan na diyang anak mau. Likit diyang yaman, tada kumamang ikasarkan kwa na. Itilikodan tinapalabas na. Diyak amuman iti dayjay a babae. Diyak amaw nuan niya ti sapsapulun na. Ay, kahit may pasubo ka manin ang agaw-awir iti apukaw kabagays. Kapilitan kabagay. Umay ko ito ti suporta ti anak ko, Sharon. Kasta rumbang ladi mo lipatan ti pagrebang amit ti anak mo, Roland. Nang runa duanton ti anak ko. Sige nga ron. Sa anak ko ngagbayag. Inyag ko lang ti allowance ti anak ko. O sige, katagyaman na kitiintin mo a kwarta, Roland. No umanugot ka, Sharon. Ala akon ti anak ko, iji balay. Ay, isa na mabalin Agtali na iti poder ko ti anak ko. No di na kumasininaan. Nalamit, naragsak tayo itana sa nga pamilya. Sa anak nga rod ang naragsakan karuni. Ha? Alala, itad mong talawans ti anak mo ta pumanaw kan. Adupay taramidak. Anya, pumanaw ka manain kunam, Sharon. Wenanang tagtrabaho ak manen. Hay, data umanan ti mapasubo nga agaw awer no kastoy laeng. Apay nga minay aakas ta ka anak kaw. Tunggalag sikog ka sinaam ti makasikogken ka. Kat anyat maaramidak ngay. Agbaliw nga rod mo tiriknak no bumaybayag. Anya mabalin ko ngay. Di ka pa'y maasyan kanyak. Bakit akaon? Ngam siyak pa'y lati pagaw awir maid. Hoston ti dua nga anak mo. Di ka man nagpasikugay. Kalpasan na, sinaam man ti makasikugken kan. Baliktad ka may. Di kay kadi madanagan. Agsapulak to iti para awir kadagiti anak ko nanang. Saan kay to na marigatan? Nang, ada kadwa kasi mangpet ni Asunta. Adan kadwayo ang mga awir kadagiti anak ko. Ha? Naimbag nga oras yun, Nana? Kastamot balasang ko. Ay na, pasensyakan. Tanagulgulo to'y balay. Tanay, diyak pa'y nakasimpa ta kalkalpas ko dinigos dagiti apo ko. Ayos laeng. Awan problema, Nana. Ala, agina na kayon. Tada kami pa'y lati makaamo kadagiti apo ko yun, nanang. Umayak man, marinanet, taumay ko kiluan dagiti apo kom. Ay, mabit laeng. Tariingak idamare. Maturog da gamin. Ay, isan nga rudan no nakaturog da. Madisturbo ti pan naturog da. Saan? Tanabayagan ang nakaturog da. Madimot laeng no masubraan ti turog da. Alaala, agtugaw ka pa'y laeng. Tayabak idamare. Sharon, at dato'y mang kilo kadagiti. Ha? Nagkaidada Sharon kan ni Asunta ayaya dagiti umpengkat. Nakinnarakop da. Kakabayatan tipan naturog da. Na. Abayakas tatilang ada. Sharon, agring ka! Ni, apay ayanan na. Ringam da kiti anak mo. Taad na tayo mang kilo kada kwada. Ay, kastaya. Mabit lang nga rod. Asunta, hani, agreeing ka biit. Pinandagam ti takyag ko. Ha?
Hanay. Sharon, anya ti kaya tasawan tinakita ken nanggag ko itay. Ti panagin narakop yaw ken ni asunta, kabayatan ti panaturog yaw. Ken, ti panangawag mo ken kuana iti hanay. Ay, ada nagkinaawatan mi kanya asunta nanang. Agayan ayat kami. Anya, kunak man no nagbalbaliw kan, nagpakababae kan, saan? Ta nagpasikog ka ba yan? Ay, jak mapilit ti bagik ngagpakababae nanang. Rumingbaw matlat ta tilakin ariknak. Sharon! Kinapuno na, iso akanayon ko asinaan dagiti makarelasyon ko alalaki. Tadyak mapilit ti bagik nga agayat kadakwada nanang. Ania, kahit kasano da ita, subliam man dahin ti sigod nga ramid mo, ti pa nagtumtumboy mo. Talaga siguro akastuyan ti kinataok nanang. Jak sa mabaliwan ng daytoy. Ay saan? Diyak kayat. Diyak umanugot amang isangpit ka iti babae dito'y balay. Diyak kanunungan da ita. Nanang, maawatan da kami kumamot, ah? Mawata ti kasta kinataom. Ngam ti panang isangpit mo iti babae dito'y balay. Diyak maawatan wenno kanunungan da ita. Isu alading ita, Sharon. Lukas ta, awanan, dagiti apukom di tabalayaw, kamagays. Awanan na, tayong panawon da Sharon, ken tinubya na. Nagabang da, iti pagnaidan da. Diyak ko mapalubusan, dagiti apu ko, kamay panaw iti puder ko, ang nagpilit damay. Kunak lalo nagbalbaliwan na dya Sharon, ngam saan matgayam. Diyak ka amaw, iti dayjay akaanak kami. Saan amaaw-awatan ti aramidon na iti biyag na? Aga brodak ha. Tapno makaurnong ta iti para iti masakbayan tayo kadagiti Anya? anak ko. Sigurado nga marabian Iso man ang asikapin dadya nga ng gawin. pamital Ka kadagiti ubing. Ay. Asunta. Ala, honey. nga raw dagito yung apu ko, no madamdama. Yawid ko pa ilay ijay balay. Nagloko mo Agyaman day na. jay nga At suntan. least, uray kas Baybayan na mo gayam dagiti apu ko. Kat nagtaod pa mismo kanyak. Wen, honey, kat di ka madanagan. Tadyak baybayan dagiti anak mo. Agyaman na kani. At least, uray kas ti kinataok. At dan anak takat nagtaod pa mismo kanyak. Wen, honey, kat sa pa'y kumaa, tadinak to isuksukat ijay abroad. Saan to apulos, honey? Si Kanti ka dyan nga ayat ko. Asunta, umayak man. Ayan yaw. Na. Sambaan na kasira to'y balay da. Ha? Ay na. Nakaturog dagiti apukok dito'y sofa. Ay, ayan nga ta ni Asunta, gay. Asunta! Ayan mo! Ay, awan na ason tayo tanana. Napanan na ka, day. Ay da, katno ka na yun nga pampanawan na dagita ubing ita. Ka na yun kung aron nga taltalyawan no kwata baka mapanda iya kalsada. Napanan ni Asunta, ngay. Apaya pampanawan na dagiti apukok nga awan kadwada. Jak amo ano ayan na ti papapanan na. Inaldaw mat nga rumwar. No kwakat ikikak iti kananda dagita ubing tawan mat kananda no awan ni Asunta. Anya? Sigurado nga marabian man ang dadya nga gawid. Ay. Alaak nga raw dagito'y apukok no madamdama. Yawid ko pa ila ijay balay. Nagloko mo day jay nga suntan. Baybayan na mo gayam dagiti apukok. Di man mapadaksan tinubyak. Awam mo't madingar aramidan na nanang. Anya nga awan. Baybayan na nga raw dagiti anak mo. Ay, basta. Diyak maitalag dagiti ubeng iti dayjay nga sunta. Baybayan na mo ida.
Inton ko na dada ka sa mapasama kadakwada. Ibagbaga dagiti ka aruba na ijay, akanayo narumuar. Jackpot dyan day tananang. Naapal nga min dagiti karubay jay. Kaya't dala padaksen ni asunta. Makambo ka. Basta siya, dakon itad dagiti anak mo ijay. Alaang tulaydan, into nagawid kan. Anya? Saan nga mo ni asunta ti isasangpot ko ita? Iso sigurado ang makigtot day jay. Agtuktukak pa'y. Simbang pat kamat gayaman siya ron. Ala, timing ti isasangpot mo. Ha? Anya nga timing? Basta timing. Ay, gusto laun unay. Sige, tuktok am lang. Tamakitam ti ibagbagak nga timing. Sige, panawan ka niya. Basta kalma ka lang hangka nga agpadala iti pungtot mo. Sige. Ni, anya ti ibagbag aday ta babae. Sino ti... Ha? Sharon? Uwan, asunta. Apayakas na titsuram. Masikog ka? Sino na ito, honey? Sino di jay? Sharon, please, tanang ka kuma, relax. Pagsaritaan tayo tinasaya at daytoy. Pakawanan na kuma, Sharon. Doon na kinayatag iti sa bali. Kat masikugak pa yan. Apay ngay naramid mo ti kastoy kanya kasunta. Pinagtalkan kay ti kastawnay. Adara pap ko para kadata. Tibuklan ta pamilya. Ngam apay alinukunak. Pakawanan na kuma, Sharon. Sana kaskari na ti naramid mo. Sana kaskari na ti mamakawan. Ngam sige. Ayatan ka unay asunta. Iso ngay kidamak ti panang lipot mo kanyak. Mga barwanan ta. Basta sinaamo na mamimpinsan day jay lalaki. Lading ita, natulagan ti kalay sami kan ni Carlo. Anya! Ansel mo lakay. Sumurot ta kada Elsa agayom ko. Bareng maadaan tamutan iti anak. Apay, papanan tayo aya bakit? Mapantayo nga rod iti lugar ti kasinsin ni Elsa. Tada kano nalaing amang ngagas ijay. Maagasan na kano amin. Kanda gitay saan ang makaanak akas kadata. Maikan na kano iti solusyon. Anya? Alan alakay. Bareng agsikuga kon. Inkagrubwatan. Uray di ka agdigusan. Agsukat ka lang kun lakay. Dito'y kano ti pila dagiti kayat na ti maadan iti anak. Dito'y tang agpila sel mo. Nay, bakit mo ti kaaduan anak kapila dito? Ay na, uray bakit? Basta agbinulan pa'y laeng. Adda kano posibilidad ng agsiko. Kasta mo tinadamag ko. Ha? Ay no, sapay la kumata maadaan tan iti anak lakay. Anya ti adda dito eh? Doktor o ano anya? Tsaka mo basta mangagas ko na damat. Maamuan tanto no madamdama. Nay, anya dagito adda dito'y lamisaan na nakabutilya ay da? Agas mi dagita ka ni Selmo nanang. Inuman mi, bareng maadaan kami iti anak. Simurot kami kan ni Elsa agayim ko idi kalman anapan iti ayan ti mga agas. Kahit anyat ko na nangay. Ay padasim mi kano ati uminom iti dayta nanang. Ket kalpasan ti makadomingo, agsubli kami manen. Aya, malangarod, bareng madaanak to ni ti apo ko. Ay na, kailiw kumatan ka ti madaan ni ti apo ko. Uwin nanang, di kay madanagan. Taumadanin ti panagsikog ko. Excited ak nga rodon nga agsikog nang. Sapay la kuma. Daytay kuma triple
triplets ka. Tapno masulit mi ti maadan iti anak. Oray sana triplets. Oray maysa. Tinapatag. Adda! Ay, awam mo lat talakay. Namin anutan na nagsubli-subli iti ayanday di amang ngagas. Ang awam mo't epekto di tinumtumarta. Ala, saan tangag ganat? Dapat check na dilaylaang ti panakaddaan tayo ti anak. Dumteng tumat lang. Saan pa siguro nga itat ti umno apanawin? Kanon tupay ngay. Mapanon titawan. Bakit kun lakay tanton? Basta di ta mapukawan iti namnama bakit? Tani, pulimin sa ti maladaw ang maddaan iti anak. Takitam ni kabagis kaw. Naladaw ang nakaputot. Pito atawan na nagdenada ka ni bakit na sada na addaan iti anak. Kaano sa bali ti mangmangig ko nga agwarwara sa damag silmo. Saan sa ka no aputot ti kabsat mo di impas ngay ni bakit na? Ha? Awan pamanaknak iti dahi nga ibagbagada. Iso di ka mamatilatan iti anyaman na mangmangig mo bakit? Ay da, si kaman tala ka may sa ninang. Da kayo kan ni Selmo alakay mo. Eh, nukasta. Agpabunyag kan, Lisa? Wen, ay na. Igidan min ti pan nakabunyag ta anak ko iti kasangay na. Maikamanon day di nga anak yu kan nila kay mo, Lisa. May kaliman Ay na, imbag man. Nakalima kayon. Gamda kami. Awan pa'y uray maysa. Kaanyat kukuan nyo ngay. Agawaan nyo nga minti aganak Iyag agawa mi mo't ang talagang awan. Nagpakita kayo ni ti doktor. Saan pa'y? Kagpakita kayo tapna mo yung taramidan nyo. Kasta mo tararamidan dagiti daduma. Nabayag adida na addaan iti anak. Ngami din nagpa-doktor da. Naadaan damot to iti anak. Nagsasaruno pa yan. Alang arod, taagpa-check up kamin tuman ngagpaiso. Kawin Idi pala kung mga min nagpa-doktor kayo Ang malasang butan nyo taubing kayo pa'y. Makaanak ka pa'y siguro iti upat, 105. Uray may sawan no dwa. Basta adda, Lisa. Mabalina. Kaslag nervyosak mat ay da. Anya ko mga iti pag-nervyosam. Amangan no siyak ti matakwatan da nga dedeprensya na. Kasano nga deta? Ay, samot siguro. Basta agpa-check up ta. Tapno isuro dati rumbang nga aramidon ta. Di ka kami agpampanunot iti negatibo, Wala nga ron. Mapantay itong bigat. Nabayagan nga agpadpa-doktor kayo anak ko. Anyat ko na ti doktor yaw. Ada ka di mo ilanamnama? Ay, awan nanang. Anyat kayat masawain. Ni Selmo ti ayan ti deprensya. Isuasaan kami amadaan iti anak. Anya? Ay kasano daytan ngay. Talaga nga rudasan kayo ang maipayan iti anak Ay, sapay tarigagayak launay ti maadaan iti anak nanang. Ay mangampun kayo na iti bilang yung anak yo. Hey, narigat ti kasta nanang. May mayat mo't laeng no nagtaod ang mismo kada kami ti anak mi. Kaanya nga rod ti mabalay, no talaga nga awan. San mga rod ang makaputot di asawam? Nanang. Adumot ti kasi ti kasasaad yo. Nangampunda, ka nagbalin mo ang nasaya at dagiti nampunda. Tadipindi dahi tayo ti panang padakkel dagiti naganak. Ay, basta. Jay agtaod ang mismo kanyak ati kayat ko nga anak nanang. Jak kayat ti mangampon. Ay da bakit? Nakaturog ka? Apay aya. Ang dapat madlaw ko ka. Manipod na duktalan asak ti adda deprensya ajak makaputot. Kaslat ti mamnay kamutin kanyak bakit? Tunggal agid data, nakatalikod ka kanayo ng kanyak. Kastoy, ti pakakomportablyak. Isu abaybay anak. Napakabasulak ti saan ko apa nagputot. Sorry
Ang amjak na gaya tanti kastoy. Maturog takit din tani rabiin. No kaya't mo, mangampun tayo ti ibilang tanga anak ta. Saanan? Bambanlog laang dayta. Kan, jak kaya ti mga iwan iti saan ang nagtaod kanya. Di ka matngurod maipaayan iti anak, bakit? Maturog ta nga rudan. Tauray pagsaritaan ta iti agpat nagdayta. Di kan tulat ta makaputot, sel mo. Ha? Lisa, di mo't adda pagtagilakwan nyo ijay ili itinatnateng. Adda ay da. Apay ka de. Ay, mabalin ti makisosyo ken ka. Maboring ak ngamin agtaltali na idlatan ijay balay. Ay, no kaya mo? Abangan mo di abay ko apwesto. Bakanti day jay. Medyo nanginalaan ti abang nata na lawlawang di pwesto. Alaman, kita to, Lisa. Nala, agkuyog ta inton bigat ta takitaan. Abangan no mabanlog ka nga glako, bakit? Diyak kaya ta mabanlog ka. No, jak ka ba ilan na sisyak di mga laak iti kadwa. Mangtangdanak to. Adamat nga min trabaho. Siyak ko matimang tulong kan ka nga glako. Ngam sayang mat di trabaho no agresign ak. Di ka agresign. Siyaklatan ti makaamo iti pwesto nga abangak. Kaya't ko lang ada pa ka kumikumak. Tadyak kaya ti maboring dito'y balay. Alangarod bakit? Taikan kay ti pagpuunam. O anya, kumusta nga iti panaglakom ay da? Ay, medyo nakapsot pa, Lisa. Kas tala iti damo, ngam no bumaybayag, umaduntumo lang ti customer mo. Sapay la kumaa. No umadunton ti customer mo, amangan no kasapulam ton ti kadwa. Kabailak siguro nga uray aman kadwak, Lisa. Sayang mo ti pasweldo. Hanto yan ti order mo kape, alingay da. Agyaman nak, Mang Ludeng. Oh, ato yan ti bayad ko. Kukuha mo ti sukli. Ay na, thank you ah. Isa nagagita ka mangyagit ti order mo kape, ta kanain nak ngay kanititip. Kababain mo't ken ka. Nagadayo ti panggigap-gapom iti kaping order ko. Gumatangak man. May sa kilo man ditaw. Mata mama, Ay, uwawawan, mabitlang. Mala, tulungan kan nga glakaw. Tanay, nagadumat ti gumasangay. Agigid dandar. Wan nga rod, alaman, tulungan nak nga rod biit. Tatangdanan kanto, inton madamdaman. Angam, amangan no, da customer mo mat. Awan, manmano ti agkapi ijayan ko ta nalimeng amin. Nakapoy ti lakok akape. Isa tulungan ka pa'y laay. Apay no alaanak lang nga nakadwam ni ti pwestom ading ayda. Kasanon nga iti pwesto mapagkapian no panawa mon? Isurrender ko na jayag. Tawan mat maganan siya kijay. Nakapoy. Dakdakkel ti maswildokken ka ditoy. Ha? Ay adakan ka dayta Mang Luding. Tano siya, talagang agkasapulan nak iti kadwa. Tani, imadon ti customer ko. Kat marigata nakmut no agmay saak. Siya ko ang dalaam adi. ay da, agsarata yung diti pwesto tani, malamanan. Wan nga rod, Lisa. Ang aglako kami pa'y tasayang ti mapaglakwan. Oray, aging ga iti alas 9. Ni, rabi una yan Adapay nga tagumatang iti kasta nga oras. Adda, Lisa. Ado, iso nga umunakan ton nga gawid. Maudi Narabyan ka man ang nagawid bakit? Kanayon mo't tanti pa nag-overtime mo iji palengke. Di ka unay agbambanog Isupay ti mapaglakwak iti rabii. Di mo parigatan ti bagim ngagtrabaho ta dudwata mo. Awan anak ta. Sana bale, taadamot kit di kadwak atang tangdanak. Okay. Kumusta di inala makadwa? Nasingput mo't laang. Nagagat. Ay, wala naggagat. All around pa'y Oray sa dino, ti pangibaunak, mapanlat ta. Mayat nga rod ano kasta. Hanggang no mayat ti kita dita pwesto. Ure agikataksan iti trabaho tapno matulungan ka bakit? Ay saanan, taadamot kadwak.
di nakpakadanagan. Kun sayang di trabaho. Sayang, dagiti benefits mo ijay. Sa bagay mat kati Ang basta saan ka amarigatan Already ka ngamin overtime. Agawid ka amasapa tapno saan ka una mabannog. Sa anak mo't ang mabangbanog, taadamo para lako. Agtugtugaw lat ko kay jay pwesto, selmaw. Wala, mangan ka. Tasak pala tiaglako ay da. Katsi ka ngay, di ka pa'y mangan aya. Madamdama akton, ta asikaswak pa'y nagitaggatang. Mangan kalatan. Ay, relax ka, ta sakti makamun ito yung aglako. Kabalak na ito'y. Alaman nga rod, iturog ko pa'y numadamdamawan. Wen, sakti makamun ito'y. Ag-relax ka lang, tapno saan ka amabanong, wen. Ni, Aida, Luding, anda kay magayam dito restaurant. Wen, Lisa. Umay ka kadimot mangan dito eh. Umay kami lag-take out kanila kay ko. Ay, nakita kayo, isungay nasitgan kayo. Apay, nagkapon nyo, Rabim. Ay kwa. Kalkal pasti panaglako mi. Kagap-gapo may dyan pwesto, Lisa. Umay kuman pa kanunmut ni Mang Luding, takasimut. Nagmalmalem nabambanog naglako. Kastaya. Sige nga rin, nakalaan ang order ko. Uy, Aida, daman-damagakan ka. Kat pasensya kan madamag ko na ito eh. Sa baling amin ang timadmadlaw ko. Apay, anya day Talisa. Masansan nga may na makitak ti panagkuyog kan ni Mang Luding. Kan, nukas di nga kuyog kayo. Iso ti para gamitibag mo. Kat, anya ko mga itidakas na itidayta. Kat boy ko nga rod. Natural at tulungan nak nga agbitbit itibag. Nasingad kayon sa ngamin una ititunggal may sa, Aida. Gayem na. Iso adi mo ko matagidaksan ti panagdamag ko. Hay, dayta kat ti madi kada kayo ama nagsipot. Taikan nyo iti kaipapanan ti amin na makita yun. Ay, managatap ka launay, Lisa. Nasingputak ngamin nga amo. Kastamot, jay boy ko. Nasingput kami nga agpadpada. Iso, nasingid kami titunggal maysa. Ay da bakit? Di ka kadimang lukat iti pwesto ita? Itaman pa yan aldawan ka abimangon. Jay boy ko pa'y lati mang lukat ita. Madiman ti rusok ko. Ni, apa yan? Madia talaga tirik na. Maulawak. Kan nagpait ti panagraman ko. Ay po, makapabakwar mo ti banglom. Rumor ka, no? Mapan kag trabaho. Sige nga ron, mapanakon. Okay ka kadilaan? Ibagam no di mo kabalang tibagim, tauray jakon sumurok iti trabaho. Ay, mapan kakit din. Nagbangsit ti banglom. Kabaulak ti bagik. Nalalala, rumor kan. Alang nga ron, awagan naklaan no di mo kabalang tibagim, taagawid akuan. Nagapuak iti Dr. Selmo. Kat ada good news ko kan ka. Oh, anya nga deta bakit? Masikuga. Anya? Masikog? Ni. Kasano na pasamak deta? Kat sa anak mo't ang makaputot. Nakaalami ti sikog mo. Kat sika Asino pa'y kumangay? Palsumot gayam ti imbaga ti doktor ta idi. Saan ta ngamin ang nagpa-second opinion? Namati ta adagos iti imbaga na saan ka makaputot. Ang makaputot ka mat gayam. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak sel mo? At dantun anak ta. Napat ganon tinabayagan at tatarigagayan ta. Adto'y ti sweldom itaabulan, Luding. Kaya, ikatin kamutin kasboy ko. Lay, apay nga yakal lat-lat ti panangikat mo kanya kayda. Wen, tasaan ka nakasapulan, Luding. Katapno awan may bagbagam, nayunak ti sweldom. Adto'y. Ay, manjak Apay,
Kas talakalakanakin ka, timang papanaw kanyak. Kasanong ngay, ti relasyon ta. Anya relasyon na sasawamot? Kaya pa'y, paglibakam na ita, katagpay sumot nga da relasyon ta. Naminado nga rod anay lawan ta. Tangiwat mo. Saan man na tilalawlawatam? Di mo serious wanday jay. Tasaan ka ngay ayatan. Jay asawak tay ayatan. Nakiride o naklakin ka? Ta nagaram ka kat ngarod kanya. Nagkari ka adinak to sinaan ayda. Pangasim, di nakpagaangawan, ta inayat kan iti husto. Addan asawak luding. Basol ter aramidin ta. Isu apumanaw kan. Ket numabalin. Di kan ak pagpakita pa'y kanyak. Nay, naggapwam Selmo Barok. Naggapo kiti doktor nanang. Napanak nagpa-second opinion. May panggap iti kinabaog ko. Ah, apay nga asaan mo akadwan ni Aida? Talaga nga ingagarak ti saan anang kuyog ken kuana nanang. Anya, akat anyat ko na ti doktor nga ay. Talaga sa anak ang makaputot nanang. Napaniknik akong ti amin. Talaga linuko nak ti anak yaw. Ah, linuko. Apay, anyat inaramid na. Umay kayo iji pala inton malam nanang takasarita yaw. Pagpudnuan nyo na sino ti amat ti sikog na. Bareng da kayo ti pangimbagaan na iti agpaiso. Ibagam tagpaiso kanya kayda. Asino ti amata si Kugmaw? Nanang. Di kan makapaglibak ayda. Ngamin, saan la amay may sa doktor tinakaibaga nga da diferensyak? Pakawanan nagkumasil mo. Wan, aklo nagbasulak. Nailaw anak. Ngam sinina akong dadya lalaki. Anya. Sino da ti lalaki? Kwa, Jay boy ko ija pwesto. Kanayon kami nga kadwa. Iso na develop mo tirik namin titunggal maysa. Ngam, jak sineryoso. Nailawan nagla talaga. Kat nag-amiri sa konsel mo. Oh, nayan tikas tangay naramid mo, anak ko. Nakasingsing po ito asawam. Ngam naramid mo tinangloko kan kuana. Sapay nagbunga ti pa nagbasol mo. Kasano daytan ngay? No ikan nagpayati. May ikadwa gundaway ni Selmo. Tapno masulnitak tinagbasulak. Wano nagkurangak. Pagyamanak. Bagawanan nagkumasil mo, asawak. Anak lang, tika sa pulag iti dayjay a tao. Tsak pala mo ti sungpat ko ita, Aida. Tsak mapagsusurot ti panunod ko. Anya ngay, mapakawan na ka diesel mo. Nakapanunot kan anaimbag. Aga brodak, Panawan nak. kayat ko pala yung matayo. Isong aga playak para abroad. Kasano? Napakawan na ka din. Pakawanan na ko na. Ornusan tanti amin ka data. Mga barwanan tamanan. Di nakdagdagan amang ibagay ti pangadang ko, Aida. Basta aga brodak. Nakapasngay kan Aida, adamit ta ni Selmo ija abroad. Aging ka di itakot saan pa nga imawawag kan ka? Saan nanang? Nabayagan nga in black nak ti asawak. Talaga siguro di na kun maawat ni Selmo. Ay, anya nga rod ngay, awan mabalin tayo. Nadagsin mo't nga minti nagbasulam kan kuana. Ipakaawat kumatkan ko na nga anak lang ti kasapulak iti dayjay lalaki. Ta sininaak mo tadagos nanang. Nga mapayati nakmawatan. Uray asino mat siguro nga asawa tagsaad iti biyang na. Talaga masakitan iti husto. Ang di ka mapukawan iti namnama. Anyat amam,
Amangan no dumteng to ti panawan ang mapakawan na kamalaan di asawa. Ang ingat ka ano ti panagururay ko, nanang. Ay da, anak ko. Aday bagakkan ka angam di ka kumamasaksakitan. Apay akas tamot ti anak mo. Kaslasan na normal titigtignay na. Nabayagan na nadlaw ko day tananang. Iso nga pa doktor ko. Kat, ada ka no autism na. Kunakon kahit. Bayat nga min ti panagdakkel na. Sa bali ti madlaw ko kankwa na. Kasi mo to'y anak ko, nanang. Awan madakkelan na nga ama na. Tadi na kami mutin paganaano ni Selmo. Akat jepod no nga ama na ngay. Anyamot ti kunana. Amo na ti sitwasyon ti anak mo. Kunak nga ron nga awagak nang tagpatulong ak para iti suporta ti anak ko. Ang saanon? Tama nga no kumaro lang ti sitwasyon mi iti asawak. Basta mangnamnama ak ang mapakawan nagtumot lang ti asawak. Kat maawat na mo to'y anak ko. Kaspud no nga anak na. Umayak man, Benson, anak ko. Ah, sumrek kayo, nanang. Benson, anak ko. Umayak man, umutang iti kwartam, no, at tatanay. Nagsakit man ti tiyan ko. Kaano lay di inikan kayo iti kwartayo Awadin na, nagastos ko. Taing gatang ko iti agas ko. Apay ngagsakit man ang tityan niya. At naman siguro kinan nyo abawalan. Ay, diyan mo nga rod maiwasan timangan iti bawal, anak ko. Makaramraman at nga midno ko. Kuyugan kayo lang na mapantay iti doktor. Tapno maamuan tayo no apay ngagsaksakit man ang tityan niyo. Ay na, uray di nakuyugan ay tanay. At dapay trabaho. Sayang ti aldaw mo no aglangan ka, anak ka. Sino nga rin ti kadwayo ngagpa-check up nga Naimbag no masangon ni tatang timang kuyog kada kayo. No, di na masangaw agpakuyog ak iti sa balay. Kad may sak ka ba ang lakmaw turay may sak. Mabitla nga rin, tekan kayo ti kwartayo, nana. Dolor, anak ko. Anay ko. Nini, apayan nanang. Ay, Anyat nasakit ka da kayo. Umunag kayo Ako, nasakit ti tiyan, kansikit ka. Mariga at anak amag na. Alala, ito gawyo. Agyaman anak ko. Imaya, ta umutang ako maiti kwarta, manak ko. Pagpa-check up ko kuma. Apay, naibusan te agas yo. Huwag nga raw, anak ko. Iso nga, ay agsak-sakit man ti tiyan ko. Nalangaraw te nakgumatang iti agas yo. Inalayo te reseta ti agas yo. Ay na, siya kunti mapan gumatang. Diyak kayat amataktak ka, anak ko. Amauk ako mikum ka. Agpakuyog aktoken ni tatang yaon. Anya, malangaraw te kang kayo iti paggatang yo iti agas yo. O anya nana, nakadawat ka iti kwarta kadag iti anak mo? Wendar na, daytoy man nay, Inartista ak manon ida, eso nga inikandak. Mayat nga rod, nana. Paadun ta day ta kwarta. Pagtriplyan ta, ang mga nuad-adupay Ha, sige nga rod. Pagpwestuan ta abandangay. Saan adito'y kalsada? Tamadlaw data dito'y. Mapantay jay balay may nana. Uray tag may saak itay jay. Sige nga raud. Ang dumagas ta iti merienda ta dita istaur. Tama nga no mabisinan ta. Sige nana, tanay.
awan mamerienda ije balay. Nagapwamanan si ka Ernesta. Kanayon la marabyan ka. Ay na, di ka nagungay. Tada pa sa lubong ko kan ka. Oh, atoy, inggatangan ka iti kamisita. Nangalamit yung gatang mo ngay. Ay, inggatang ko tayo inted dagiti anak taa. Pagpa-check up ko kuma. Ang naimbaganak mo tad. Iso nga, in market ko na. Anya? Anya ngay, nagswerte tama na, indar na. Ay, awan nana. Awan swerte ta ita. Bumawi tanto inton maminsan. Lukas ta. Naabakan tay inted ko akwarta. Wan nana. Ay, agmalmalasak sa nga agay. Ayam itangal daw. Ay, sayang nga rod. Ano kasta? Sana bale, ta bumawitan tumanen nana. Ken sana bale, ta daing gatang mo, itisidaan nyo, ken nilakay mo. Ay, wamukidi nag-grocery akpay. Ken nakagatang akitibado may ken nilakay. Wen, iso adi kay maup-upay nana. Taadaman tiyempo ang maabak tayo, adamat lataal daw ang makabawi tayo. Wen, ba't kedi angam kasanungay. Awan pagtayatan ano sumarunaw ta, na ikisap mutain. Agremedyo ka manin anana. Pasensya kan. Tawan mo't amok a pagdiskitaran iti kwarta. Naimbagkin ka. Taadaan nak mo ng agsusweldo. Sana bale. Ta binulan nga ikanda kami dagiti anak may. Dumawat kayo kit di manin anana. Alala. Tamang panunutak no anya manenti ipambarko kadakwada tapno makadawatak iti kwarta. Pangusaran nyo manan iti kwarta, nanang. Ay, pagpa-check up ko man ni tatang yu tanay. Natudok mo ton iti lansa jay saka na. Ha? Ni, apay ngay? Kumusta di sa kanan ngay? Ay limtig nga raw, anak ko. Kunak amapan kami ijay ospital ngam di na mo kayat. Taawan ka no ti kwarta. Mabain nga men amang ibaga iti kwarta kada kayaw nga anak may. Ay sus, ipantay nga ro di ospitalan at mga nag-infect di sa akan ha. Ay madanaga nga ro danak ko. Agam oray siyaklatan ti mangipan ken kuanay ijay ospital. Kabailak. Basta mangted ka iti kwarta tara maten may nga agpa-ospital anak ko. Naggapo ako ni Jay Balay da Dolor akabsat mo, Benson anak ko. Napanak di mawat iti kwarta na. Tay pa ospital ko ni tatang yaw. Natudaw iti lansa jay saka nakalimtag. Anya? Kasano ang natudok ngay? Diyak man amaw iti dayjay nga amayaw. Natangken tumo ngamin ti ulo na. Uray na sip-sip nga, tila aramidon na ijay likod ti balay. Tila agmarmartilyo ti kukwaan na. Ay, anya ngay, natudok laki nga rudain. Jesus, madi ano mabaybay ang dayjay? Isu nga raw nga ipan ko kuma ijay ospital anak ko. Ay, madanaga nak. Amang ano ipatay na dayjay no mabaybayan. Sapay awampay nakasagan na alungon na mait. Tilay bagbagayo mat. Ay na, sapay ada trabaho kita. Kuyugan kayo kung maamang ipa-check up ka ni tatang. Sana problema da ita. Takabail akmot nga uray siyakla ang timang kuyog iti amayaw. Basta ikandak iti kwarta nga ramaten may tanay. Kurang jay inted ni kabagis mo. Nainayo na mo basitin anak ka. Tapno ada mo ikaan may. Kan sigurado nga adaw ti magatang nga agas. Kan amangan kit di pa'y no makonfine. Ala, mabitla nga raw, tekan kayo iti kwarta, nanang. Ay, lakay, agrupat ka, darasaam. Nay, apay pagrubatan nak, papanak.
Mapantay dyan lugar da kabagis ko dyan probinsya. Natay ka na ni ipagkaw. Anya, ni ipag mo Perlita. Apaya na tay, anya timpatay na. Nataki ka na. Iswadara sa mapantay dyan. Kasanungay na iti dingway. Ay na, di mo pagproblemaan day ta. Ibilin ka kadagiti anak ta. Isudan ti makaambaw iti day jay. Saan na masangaw, tada trabaho na. Ay na, siya kaun ti makaambaw iti day ta kunakmait. Alan, darasam, agbalon ka iti badaw. Agawid tantaw no malpas ti tabaon. Adto iti bayad may barok. Ala, dumsa agtan lakay. Away, Ay, nay. Kaslawan ba tao di tabalay da bayaw? Awan sama ti aglamlamay. ala, mapantan di tabalay da kabagis ko. Naipumpon sa amit ta ti umay talamayan bakay. Umay kaki din, kaanay, mapanon ti oras. Ay, ipag Ernesta! Alaya! Nay, asino talalya abirat? Kwa, di mo natay ka na abirat Perlita? Anya na tay asasawamot. Kakaiso na napigsa ka na salon na atak pailan. Malala, sumra kayo kay dinabe. Ay, agyaman kami, ipag. Nakayumot gayam na ita, kabagis Ernesta, bayaw. Oy na, naimbagman ta, nakapasyar kayaw. Ay, tako namat nga may anatayon ni ipag. Alya na tayo sasawamot manang, awan mo timbang magakakasta. Hindi na mo imawag ka? Anya, ay na, di mo naawatan dyan bagak Kunak, na tayo di kamsat ni ipag mo, kunak. Aniya? Ay, si Kamat Ernesta, tuling ka bakbakitan. Nagdardaras naman lang ay may dito yan. Nalasa na balin tapagpaspasyaran nyo mutun. Kan intay tumakilamay di takaruba atap no da serbitiyo umayaw. Agbati ka pa'y dito'y lakay, wine. Urayom ti pumpaw. Takababain mo't no agawid ta adagaws. Anya, paparamngay. Inakitaan dagiti napanawan ta ading wine. Agsubli ak tumulaan. Basta urayon nak, wine. Ay saan? Si kanti agbatay ta siyak ti agawid. Si kanti agbate, kunak lang nga rodain. Apay, di ka makaawat. Ha? Agsubli ak mutlaan, kunak lang nga rodain. Ala, agbati ka. Iliwam mo, da bayaw, kun abirat mo. Kasano na maamuan dagiti anak mo, asaan apod no, an hospital nila kay mo, nana? Ay saan? Tawan nila kay Kuya Balay may. Adda ije probinsya. Alang nga Rod, di kay madanagan. Tapaadun tayo, ti kwartayo. Isuro na kuma. Tapno, oray siyaklatan ti mang paadaw iti kwartak, iti online. Ay, saan nana? Narigat no masuro yu day jay. Ken marigatan kayon amay suro, tabakit kayon. Alang nga Rod. Ang jak pa'y lagaw awid ijay balay may. Tamangan numapandag iti anak ko ijay. Kan tila damdamagan da kanyak may papan iti amada. O sige. Umay kayo pa'y la dito'y balay nana. Awan problema iti dayta. Manang Dolor, awan mo't nananang kantatang iji balay da. Di magasak ta kumusta at kumanitatang ngam awan mo't tao. Ang mga no daday di ospital Jakmat nga rod amaw no sa dino nga ospital ti ayanda. No sa dino tinaka-confine ni tatang. Awagak nga rod ni nanang ngam dya mo makuntak. Gusto ko man o da cellphone ni tatang. Ngam di namot ngamin amot ti agupirit iti cellphone. Agsubli ka man no malang bareng agawid ni nanang. Ay, awan.
Naabak jay kwarta tayo nana. Nakimus. Anya. Apay ngay. Agsasaruno mo ti pan nakaabak maun. Adado mo ti abak maun ngam ti panangabak mau. Hoy nga rod. Mas dawak mat nga rod nana. Nalaingak mat ti kunak ngam. Hoy. Awan matlatta. Kahit kasano nga rodan ngay. Sayang jay na ipaahabak mo Sumubot ta nana. Amo kon ti aramidak no sumaruno. Amo kon ti teknik. Inadal ko anay bakit. Patsik nga iti sumaruno, mga bakakon. Agtriplenton ti tayata nana. Ay, pangalaan ta ngay manang iti puunan ta. Kat dumawat kayo manan kadag iti anak yu Oray, tati amuda kat aday jay ospital nila kayo mo. Nalaing kayo mo't nga artista? Ay, makamu kayo nga diskarte. Ay na, anak ko maopera ni tatang yaw. Anya? Anya't maoperakin ko na nanang. Apay saan mi ama kontak ti cellphone niyo? Nadadaan jay cellphone ka. Iso nga imbalang kun Ha? Bakit? Anya't maopera ka ni tatang? Ay, jay tiyan na. Tanaurnong kanon ti baton kakanat ti sakit na. Sa bali pa'y jay limtag. Asaka na. Ay, dakal madan ti magastos anak ko. Sapay awan ko kwarta. Orayan dak, kasumuro tak iti ospital. Isa na, anak ko. Ay na, mataktak ka lang no sumurot ka. Sa nabalay ta ka ba lakmait abantayan ni tatang yaw. Hig mo ki identi kwarta, no? Ada itin mau. Tama pa na kaw nanak ko. Agdardarasak tanay, masapol ka no nga maoperaan ti amayaw. Sige, mabit lang nga nanang. Ikan kayo ti kwarta. Ngam sumaruno akto iti ospital. Nayunam ti itid mo anak ko tanay, kurang ti intid jay kabsat mo. Ay, una yan aya. Aggigidan matan ti sakit ni tatang. Isu nga raw, si jay amayaw anak ko. Ay, pag tinulungan nyo agastusan tanay, awam makukwartak nga main. Nalangarod ta kuyugan kayo na mapanay di ospital. Ay, sumaruno kayon ton itikabsat mo. Umuna akong tanay agdardarasak. Di ka pa'y nakadigaws ka nakasukat. Itid munti kwarta, takasapulan una yun jay amayaw. Nalangarod mabit lang. Ang ibagayo nga ron ano sa dino nga ospital tayan ni tatang. Ta sumaruno kami to. Ay, na. Medyo dakkan ti puunan tayta. Iso nga dakdakan ti mapangabakan ta. Lalaingom nga ruda. Tapno makasubutan iti adaw nga abak tadar na. Winana, danag yun ay O anya manang. Nadamag mo, no sa dino abanda ti ayan ni tatang dito ospital? Awam ni tatang dito nga ospital, Benson. Anya? Kat dito'y matimbaga ni nanang nga ayan na. Huwag nga rod. Imposible matulungan ta. Tagpada mga ospital ti imbaga na kadata. Ay na! Ay, kamaudyanan na, nangabak na mula ang gindar na. Iyaw! Wen na. Iso nga, orayan dak dito yuan. Tainak iruwar, tinapangabakan tayo. Ay, sumurutak mutdar na. Saanan? Agbati kayon, mabiitak lang nana. Ay, mabalinsa mo ti Jay Store. Ay, awanan. Nabayagan asaan da nga agpapakas out ijay. O sige nana, tama pa na konwan. At dati inayo di tao $1. Ni, tatang, naimbagan kayon. Ha? Naimbagan nga.
Awan mo't sakit ka. Sa anak mo't nagsakit, wano niya. Ala, kunak man no maupira kayo ako na ni Nanang. Anya? Ay, salawasaw di inayaw. Inyaw awan na, kaya lugar na kabagis na. Kuna nangagsubli jay, hanggang saan mo't gaya man. Di na pa'y gaya minas asikaso na itidingon may. No kasta, nagulbod ni Nanang? Apay, anya timbaga na kada kayo ay Ay na, namin ano adim mawat iti kwarta ta maupira kayo kano. Ngam saan magayam? Awan kayo mga min ije balayo. Damo miyak agpaisoan na ospital kayo. Anya? Ay, nagluo kumot di inayaw. Impambarnak ka na kayo, tapno makadawat lang iti kwarta. Ay, bakitan nga ulbaon. Di laagbain. Sapay awan iti balay. Jak mamutayan na tatang. Taureda kami, inyaw awan na kami ije ospital ako na nakakonfinan nyo. Ngamawang kay mo ijay. Anya? Dito ilagayam ti pakasarakakin ka Ernesta. Apay nga da ka diti balay da di adar na. Anyat kukuam di tayo. Kwa. Kuna na nga uraya, ngam awan mo tan. Ay, ginastos nan saan dyan na pangabakan may. Napangabakan nyo itay. Iti online Ada nga mintay tayaan may. Kat na nga ba, ngam awan mo tan. No kasta. Di tati napananti dinaw dawat mo akwarta. Ay, Agsaw ka. Uway, lakay. Bakitan ka, adyag pampanuraw. Ay, Ala, agawitan. ay, urayok pa inidar na. Alaag, ti kwarta. Sana nagsubli na jay. Intaray na lakit din ti kwarta ayaw. Ala, agawitan ko na, no di mo kayat nga uludin ka ayawid. Ay, Ala, awid. ay, awanan. Nasibdot ka na unjay kwarta na pangabakan may kunadidar na. Agamay, kasladyak pa dyan. Intaray nan sa ti kwarta kaun. Gonggonam adang nga. Agasam na itang aramid mau. Maalam pa yan ti agulbaod, gapo iti sugal. Di ka lagbain iti kastangan aramidaw. Mismo a pamilyam, ulbudam. Agasam nga, iti dinawdawat mo akwarta ka na iti anak ta. Pati sa kasawam, ibagampayan ang masakitak. Hey, Ita, mapagsisilpo ka unti amin. Iso siguro, ngayon panak ijabalay na bayaw. Tapno kampay iday na ospitalak. ay, kwa, jay. Nakasalsalon at datao. Ng pagbalinam ang masakit. Alay ko. Abay nagsipagol ka gailak ay. Deserve mo, ti masipangaw, tapno nagnakam ka. Agdatlatin san tautek mo. Iso ako lugak man. Alay ko. Tatang, gusto na ito. Di yun dang ni Nanang tani bakutan. Bakitan ang saan ngagpampanunot to'y inayaw. Baybayan yun ni Nanang Tatang. Di yung kabilang. Tanay kasi mo. Walang arod makukwartan. Ng maala na pala ti magisugsugal. Mala, di kay madanagan. Taikanda kayo iti kwartayo, tatang. Antoy, 2,000. At to'y matidwari mo tatang. Kwartayaw. Ay, Ay ket, pagyamanak ano'y kandak. Ngamnay, ada pala utang to'y inayo kada kayaw. Baybayan yun dayjay. Basta manipod ita, da kayon ti ikan ni Benson iti kwarta. ay, siyak nga inayaw. Di na kadikan, anak ko. Ladingiton mi nanang. Ngam ni tatang latan ti pangtudan may. Taam muna asalimut-mutan ti kwarta pagbambanugan may. Oy, tatang. Asino man tikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ay, awan, adaya.
Jay katulong da di takaaruba tikidkidayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Inisemak-laing mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kasla kay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Atapyo lang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo amo dayta babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam. Ken papanam. Nagdakkel mo tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Ang anya jay kunam. Saan na ka susulduan nagiti amam kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayaw. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod. Nagado agamit itibakan ti asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbutang. Amamok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangi na balay. Saan na kano nga minasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan dita. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay, wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito'y akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga.
Ala, siya akong dito'y datarta, si kanita kama, way. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulin ko akinabak ng dayta. Talaga? Way, naimpedak nga men. Isu nga ado ti iduldulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan kalerma. Siya, timang sweldo ken kuana anak kao. San problema ang dayta? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken kuana. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita-bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da di tabalayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isumat ti kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat namot. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmutiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ay katuwan day talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masuraw, iti da ito'y apagtaingan.